Kulinpurni andarni 16 ni 22 engkai para engkai Bharat Chandra para Ponchet Pingkangkai Bikrom Morsom Ward number 1 ni tini singhai hai sogai fiuka Bharat Chandra kamio sing kaisa jaga sini sikla hamkrai bodolni enggai sing kaisa poribaro suban hani phali fiuka sing obai ke taibo kwbang ma jaga sikla hamkrai bodolni tuidulma bai sing obai ke kaisa tai kaisa no subana digi thang tongo tini sing kwbang ma obai obon biskang bo subaka tini hai tini sini tako bimolni nukungo phai sokpaikya bimol blaino hamya a hamyan nugui sing bokha tongmanliya sing bono sini joto chuktui sing je chukmani sing bono kisa chua phaikya joto takuk sini sikla hamkrai bodolni joto phai manjakni joto takuk songno blai ke hambai omai keno taibo kwbangma tai kubun bodollok tai kwbangma jara khagnang sin dofano hamjaknai rokbo kaisa tai kaisa no baike sajjo khaike blai ken hamnai abon ungui abon ungthung ani tini o message tini asuk saino ani kok oron muthaka